halak na karejo di Rumah Sakit Umum Daerah Porsea na adong di Kabupaten Toba, Sumatera Utara, hona sahit COVID-19. Nueng maradido akan nasida sian ulauna, jalahot ma akan nasida di Jabuna B, asa unang marsaor dot akan asing. Sian 250 halak parkarejo ni RSUD Porsea pitu halak sahit COVID-19 adorang sian hari Minggu tanggal 10 aluna salpu. Mulane tarboto nama son ala adong sahala petugas ni IGD na hurang sehat. Dung di pareso dokter tarboto manong hona COVID nasida jala pitor di pareso masa pulpitu halak nai petugas namar saor do tibana. Siana sapulpitu halaki adong mamuse onom halak nai nang hona sahit COVID-19. Hatorangano dipasa Direktur RSUD Porsea Amang Tommy Siahaan di hari Rabu tanggal 20 sadana salpu. Dirok nasida nuengon saya tong-tong do diradoti dokter hasehaton pamatang ni napi tu halaki asa anggia tumibu malum akan nasida. Jadi dia seluruh pegawai instalasi IGD itu ada 17 orang perawatnya. Jadi ada satu orang mengalami keluhan seperti COVID. Jadi yang dicurigai COVID. Jadi dilakukan pemeriksaan rapid antigen ternyata positif. Jadi kami keseluruhan si 17 orang perawat itu kami lakukan seluruhnya rapid antigen. Ternyata dari 17 itu ada 5 yang positif. Alaitung pe adong nahona COVID di rumah sakit hot dope mardalan aka ulaon siganu parisongon na somal. Sian Toba TV mabaritahon.